Oras madihita sa luhutna, damang daynang di dia pehita maringanan di bagasan. Pembason, dison nama siajar mahita menguruti pasirata pasir sekolah sahabat di triulan paduahon partot tangabolon pasijarat pawaluhon nama judul sinodang sian bagas joro. Damang daynang sa satikion dang bodo pehaminatulu rapak merpungu alane adong sautik kenaban halanga kami dang boy hami rapak haminatulu do pendeta tosoid do pendeta si manuk kalit anggota tikio namang tung hulanape na paradihon di bagas satikio pasajaran bawaluhonon siang gia ma tu ari naneng ro tu pasajaran naneng ro boy hami rapak damang denang lau paradihon pasajaran sekolah sahabat marhata batakon di YouTube tahun di Advent Batak channel. Pasajarah pawaluho judulna sinodang sian bagas joro. Ay siapilo dihita dienet me sian heber walu ay sada dua. Asa oddo narumikot dihataon. Adong do dihita situani malim. Nahodul di siamun ni habangsa hato gamon na di banuagi jangi. Siradoti akka ulaw na badia ro di joro na tutui. Naung di pauli Tuhani ndada jolon. Soalnya may sapilon matanya kita. Alay Tuhan na marhuaso di bawah gijang. Setikon Tuhan na alam marsiajar mahami sian hatami marhite persiajar sekolah sahabat. Siang giat Tuhan persiajaran nayon. Boy manugudung wahami Tuhan lam conok. Labai mahon halorom na padua aliyo. Tuhan tikion pasat kami Tuhan nasa rohanami no pikiran nami siang giat no pasajarah kami buat Tuhan huhanguluho kami di bagasan gua nejit sunung matung kopai mertangik kami amin. Dang leling dukon tarhirim di hari di tanggal 22 Oktober sa 2024 ima di persejarah tadi persejarah papituhon bigas yang sihutom Miller duk matanging jalan marsajar di boto nasida di dia nasida lilu hasulirango 2300 ari dang marhadomo kapeto haroroni Kristus napa dua alihon songon naung nidok ni natoro jolma alay do paulan ni Kristus di bagasa jolo di banogijang do nagomos di kobarhon di bagasan kuheber damang daina natapal sejari na neulahon ni na pinagsiajaran ni si Miller hapekkan William Miller dang taringot tu haroron ni Tuhan na padohonin ale di dia mah debata nagabe dopa ulau ni Kristus di bagasa joron di banuagi jangiro siya bagasa jolon na badia tu jolon na sun badia damang dainang om manalo pasajarat di basajaran sa minggon hasadaw non mangurupi patuduhon ulaon sa sitong na pangurason bagas joroy na ula imaw ulaon paruhumon pra Advent bolon di pasajarat di minggon idot tama ulaon ni Kristus di bagasa joro di banua gijang sonali damang dainang nalau pasajarat pra Advent haloron ni Tuhan na padua diyon dang na paloroh paimaon haloron na perjolo betabe paimaon haloron ni Tuhan na padua diyon bagas joro di banu gijang damang dainang hatiha hal Advent na perjolo marsajar Bibel dohot manat duk kotao sa 2024 di danasida adong dua bagas joro na dipatuduhon di bagas Bibel udung-udung na badiyai di pinajongjong ni si Musa dohot bagas joro na tutu adong di banua gijang di bibeli hata bagas joro song nasomal di surat to di bagas Bibel parjolo may dopak udung-udung na badiya na pinajongjong ni si Musa ima nagabe kubaran manang mangihuton na arong di banua gijang di paduahon dopak bagas joro na tutu di banua gijang na digobarhon ni inganan na badia na ditanaon di hari hama mata ni Kristus parhobason gobaran ng
nunga be di paujung bagas joro na tutudi bano gijangi ima bagas joro sian padan ne balo jala hasuri rango Daniel walu asap lopat diganopi di patikianon di bahen bagas joro na nidok disi ima bagas joro padan ne balo damang dainang na di gonopi de bata ditiki bangso Israel di bajongjong si Musa do bagas joro namang gobar ho bagas joro ima bagas joro na tutu na di bagasan nanung ditiknung mati Yesus di hapinor silang dison di pojung Yesus mesudei dang adong be panobaw be pamilya be manang na bagas joro na di paturay ni si Musa ngadong be bagas joro na si tutuna ima bagas joro di padan nebar dijung partikia 2.300 ari di tahun sada walu opat-opat di tanoon dang ngadong be inganan na badia saliling pola 400 tahun asa di ini pola dogo 2.300 ari dung salpui urason masude inganan na badia song nirokon ni Ellen G. White di kemenangan halaman 350 doho sitong hatai dopak inganan na badia di Banua Gijang bagas joro di halongonan ima sada gobaran manuman sian bagas joro na di Banua Gijang ganup pelean na di pelehon manggobarhon pakokop ni Yesus di Golgota maliwakyan bili-bili manang nalubu manang nahami buat peliatu si ima nasongon manggobarhon pakokop ni Yesus nung mate di hawpin of silang jala Yesus di somne marhite hama mate Kristus di palua hita sian paruhuman dosa molo ditiki bangsa Israel ikoni buam ma pilihan marhite biri-biri manang nalubu pasaha metus situa ni malim jala som sa idokon dihita dilihon hasisan ni dosa Yesus dadaholan anak biru-biru sabing namate bahid dihita alay kalau nakingat Yesus mate marhite lama manay sa dosata kumokopita alison dokon alay iba na dang holan anak ni biru-biru na mate di hapunot sila jala iba na do nagabe ng malim na mangulo dihita di ba ini tarbay ni bada do paluon sa do akan na majonohi di bata marhite ibana ay na mangulo do ibana tutong law mangodihon na sida di sesa ibana do satta jala di palua hita siyan gonggoman ni dosa tasura may di Romualu ay sada sa peopat di 2 Korin 5 ayat 20 sada di gonggom do hita di palua hita sa dosatta di payas hita sa dosatta di palua do jolma naro madapot to majono hidibata marhite hite Jesus damang dainang omma bagas joro na di Banua Gijangi di Banua Toru na tinopani na ni pauli ni si Musa daharong be sanari Banua Gijang nama di Banua bagas joro na Banua Gijang di inganan na sunbadia damang dainang molo dinarhay pagsajari ta William Miller di pagsajari dinarona matuhan na padua halihon dukko di pagsajari pangihun ni si William Miller idia parsalan halaki dang dibilang-bilangi na idia do na payas ni debata di Daniel walu ayat 14 ngasay be bagas joro na di Portibion jala ngasay be ulon ni debata di bagas joro na badia pidda ma debata pidda ma Jesus di bagas joro na sun badia di satu bolon akamalim marhalado ganupari alay molo di pardengganan di bagasan hataheber di dokkan Yom Kippur rohani sado hala Israel dilehot dopak bagas joro tulumu sa plonom tulumu sa betul madokop papatarhon torang taringot tu ari pardengganan nasa ulaw sigarupali ditatikon saluhut nasidan marpuasa dinabonot situa ni malim tu adopan ni debata nasida inganan nasun badia huriai manguras roha nasida manglulu debata madongan seret ni roha huhut manopoti dosa omma diulahon oleh pardengganan non masuk masitu ni malim disima akka bangsoy sudah manguras roha nasida
maululu bata mardongas seret ni roha manang ise dang paudu rohana dari pardengganan dang paudu rohana dipabali dan nonganon ya disiapon oleh siapon guna dipaasing dipalahok sedia sa tonga-tonga di bangsa dukko sikop saluhu na diulahon pardengganan ni situan ni malim mga peho tangan na di atas ni habing na mangululi huhut manopoti akadosa ni hal Israel dungi dibuah mahabing na manguli tu halongonan asa di pabahir siat tonga-tonga ni hulia sa leleng ni leleng jala de batama morsan saluhu na omma mudar na binuat tu baga sa jolo ganu pamilihan si ganu pare manggobarhon paningotan ni dosa. Jadi mudar ni Yesus na use na sabur di Golgota ima na bagabe menobus manian akka dosa tasudi habingi dibuat tu halongonan dipanipuli ni ari perdenggana adong di debata bagas joro nang badia dohot bangso na badia di bagas joro na di Banua Gijang Kristus marhalado bahed dihita perjolo sahadi ingan na badia jala sonari inganan na sun badia ima siat tau sadawalu obat-obat ima ujung ni 2.700 ari alpadaun mega monoratus sono bolusot tama paruhuman bolon onrap doho Yesus nagabe pangabiotta songon nanidok ni Ellen Johaiti sonokon di palua alani hati kuranna aiso alani dang perjabar hita alani hati kuran di bata lima di pasajarat tadi ngaran na sumbadia tiki na pangumuman nung ngajuppa namang dainang tiki na pangumuman nung ngajuppa panguhuman ido hata na gumodang di patudon di sadok Bibel basa ay nasa parulaw ni jolma buano ni bataso tu paruhuman ro di saluhut na buni nang denggan nang nazat ibuat di batamo sudion aka pangalaho ni jolma parulaw ni jolma disonokon ikumaralu sudo jolma sugot di ari uhumi taringot tunasa hata nagabe nah hinatahon ay sonari anatahatahon barita anatahatahon sa Bibeli ikon alusatta marhite panghuman ne bani debata dabang day nang unang asal tahataho Bibel ang goso tajaha unang tahataho Bibel ang goso tarimang rimang mola harap bala madoko jole didilat Bibel asa nyukap dabang day nang ikon maralus do jolma akub ni dido Apostol Paulus Tuhani patiuron na do nabuni dinahulom jala papataron na do tahi-tahi ni roh so kali patiur de batado dinahulom ya anak akagawus akaulan naso tikos na sa Bibeli di papatar de bataman no di patolhas de bata akka tahi-tahi na so dinggat tahi-tahi na dinggan patorang ni de batado jadi una pola margabusi tadamang denang una pola takarang-karang unang tabayan akan uli-uli sa tabo so roh ni jual mada malo salah malo tikos ay nung nga dapo tikki paruhumon sunali damang denang taulah hunak kanaringgan malung dapo tikki paruhumon sunali hon ana taulahon ido tapota damang denang alay di narotuhan nila mabuan upa na parpudi di bahni adorang harorone di patupa panghuman lao manutuhon upa si songod dia do na patut jalon ni jolma di ari harorona di narotuhan yan nongan di awang-awangan nongan roman nongan di bata ngebuwa be aha do sinang sila nun na manutuhon aha songod dia do na patut jalon ni jolma dabang denang unang tapikir manang unang tasakap bahwa de baton na jahat dah buljuhiyat de bata iliat do nasa niliat do tuhita na patut tuhita marhite ahanang taulah jadi damang day nang ulah na denggan dapot tan na denggan maludung sipul ditakasi pustahan na di Banua Gijangi molo nasida nasian narobi madok sihuton Kristus nunga ditakasi jala totuhon jala dang olat ni marsohot ma panghuman jala tartuto mapitu parasian
di sadahata na jepek na sida nang urade bongot rap doh tibana tu perpestaan ni rajai dungi ta sorda mapitui di buah mahita tu ulaun si palua na parpudi tu ari haluan bolon na pinatupana di jolma elen jawait kemenangan halamat tul onum tul dang patut hita mabiar tu ari pahuman dang patut alanya on ngadele buku bibelon nagabe panugu-nugu nagabe sihut tonotta dang pola marang patut hita mabiar alanya ngai pator odo dalan hanguluani ngolo taihut tonon bibelon di Yohanes 10:7 itu odo nagabe patokatan na lamangulu na tikos jadi pola mabiar hita tahiyut to debata tahiyut to de perbadia tahiyut to ne surat to ni bibel amam mahita sampai satu dia aroro ni Tuhan apa doa dia barita na uli sian inganan na sumbadia rohani apostol Paulus di bagasa buku Hebrew 5 gomos mata tiup marhirat ni roha mahita dan jadi sumurut apehon haporosyaon do Pak Yesusi si tua ni malim dihita di bagasa Yesus taruli mahita sa dokter hilim marhite haporosyaon tamahita bongo tu bagasa joro na di banua gijang marhite dalan na baru jalan na mangulu dang naung dukapon ni Yesus dihita manatap do alaman di bagas joro idota mudar ditaduk ni nganat pemilihan sire idota mamudar di pistikko tu hire-hire na di jolo ni tukup pardengganani damang denang omma nagabe parsejarat tu hita taihutun ahanatikos idota manongan di bagas joro mudar na ditaduk di langgatan pemilihan sire idota mamudar na di pistikko di hire-hire jadi damang denang mudan Yesus patupahon dalan digan jolma tata mak to hama maten Yesus dia do tutu parangulota ata bau ba parangeta dison mardongan hatiuron na marsinal sal dohot hamuliaon na marsigoro-goro sian adopan ni dewata di habangsa ni hasianganon ima ojahan di bagasan ni debata taida disi pati ni debata di bagasan poti perpadanan disi diinganan na sunbadia di patuduhon hati goran dohot asin rohani debata dang adong hagogon di tanon namar guguhon lau paubahon pati ni debata alai sadok hatanadong patik ni debata disipad dengan di bagasan poti perpadanan na di banua gijangi Hebrew 8 ayat 10 madok ayodo pada naing pajong jongokku tu pinopan ni Israel dong salpu akari dinna Tuhani lehonokku do akapatikku tu bagasan rohana sida jala tua teate nasida surat tonokku dungi gabe debata nasida mau jala nasida gabe bangsuk damang dainang pati ni debata idot tamanonga di bagasan joro na sumbadiai dang adong diubah patik damang denang unang siwa patik unang di roba-roba patik malu taruba-ruba patik kod damang denang maralo meh tatu debata ayo dok di Hebrew 10 surat tonon di debata ma di bagasan ate-ate damang denang kita iko sihut patik di debata tang sihut patik di jolma sonari nga ugurang jolma ngaroba-roba patik na dia dirubah debata patik dang adong idot taman nong patik na sa puluyan nongan ima di bagasan poti perpadanan ima na di bagasan joro na sumbadiye damang dainang omma nagabi balita na uli siyan inganan na sumbadiye dang di luwa patik ikon ojak konot tadi bagasaro hatta patik na len bata ima siyutonotta Yesus pangodiota di parhuman damang dainang sahali bahan roli saling liling na Kristus mati di hapinot silang bahan haluaon ni sikop siad dosa parhaladon hamalimon na di bagasa joro di banwa gijang pabadiaohon hita sonari
dukon bongot tu inganan nasun badia jong may iba na gawe pangodiatta di paruhuman. Damang dainang molo Jesus do paruhuman pangodiatta. Sudah paruhuman narongan di banogijang imana pangodiatta ita jolma. Molo so tai hutto do pati ni debata. Tai hutto ne ulahon ni Jesus. Aha bohalta nagay pangodiatta Jesus. Dang boy damang dainang. Sedangkan hita halak bata damang dena siya margatta tu dia pita mangalaka maladong dong sa marga dong tubu hola juppa hita di pangratuan so na juppa kumarga purba langsung matutur molo so bapa udah opung abang adik langsung keluarga di Jesus besong nido molo sada do hita di Jesus dangarok kita na marsalisi. Alok ko bereng beda do pati ni halakat beda pati ni hita beda do pati ni san beda pati ni di Bibel na dia do Jesus nata sobba dabang denang perlu ta persejari di bagas tikyon molo Jesus do pangordiatta di are paruhumani lo singotin ni Jesus kita lo sidaw ni Jesus kita dabang denang mana ta pikir dabang denang menang sape nangulu hita sape 70 tahun sona do kone perpesalmen alay darong na dingo Jesus. Alanya, beda pati na dulong Jesus, beda pati na taulaw. Manat tapi kili damang din. Pangodian ni Kristus di jolma, diinganan na ba dia di banwagijang, tudos do argani tubaga-baga haluan songon hamamatena di hapino silang. Marite hamatian na iba na mamukka ulaw ni, nadukon haheyon na manaik iba na laho pasipulhon di banwagijang. Marite hapor siyaon na bongot maiba na tubagasan hile-hile tusido bongot patujol otta ima Jesus. Disi sinodang hatiron siya silang na di Golgota di pasarhon disi tama idot ta tumorang taringot hahomiyon ni haluaon ni manusia di patupa marhite arga na so hasuhutan di adopan ni pardisurgo. Dabang dainang mga di patupa di bata. Yes, ulala hita na marna tua-tua pe di talak batak arong do warna si mardan. Si mardanon dang di boto madok moliate tuna tua-tua. Jadi hita si mardan do hade hak Kristenon dang taboto madok moliate molo di halak batak adong do piga-piga lagu madokkan ikko kita majujung warni na tua-tua jale ko kita pengusiat deni na tua-tua. Jadi molo hita tu Jesus ngapola mati Jesus dia pun silang la umukop pita ana taulahon umukop Jesus ataulahon na dinggan atay hutop pati ni bata ikili ramang dena ikira kadong tubuh na di dia pita maringana sa sonari unang salpo pa sezon aledang adong berubah pangalahota baga-baga halo ni baga-baga na sikop situ tu lao paujukon paltotanga bolon jala peluahon hasianganon siya lingguman ni sibulis ngulu ni Jesus paduduan holong ni debata di jolma na makalunguton nang dohot di hasiangan na marnida saluhut ne hamatian na papatarhon hina jahat ni dosa jala patupahon haluahon ni sadok jolma manusia. Urang dapat jolma damang dainang na sumakka polisiya bibilong. Jala halak Kristen dang diulahon na tasula di bibilong. Damang dainang omma hajat ni sibulisi. Ipamate haporsyota marhite. Ripunan na sono. Hata na maddo di bangso ni bata na dijakkon na jongjong di adopan ni Jehovah di gobarhon dot ulos na marsapu daro-daro patudun uduk ni roha dohot tolo ni roha di bagasan di saluhut jolma na majakkon guarna nasida na masitutu papitahon ra nasida marhite pangoloyon di hati goran nasida halak na tutupat patutolu rohana lam jonok nasida manadda parangan ni Kristus naso malindangi lam tugomos na hilim nasida asa tudos songon gobarana jalalam tudaw na nasida marnida hasangapon dohot abadian ni Kristus dili nasida sa dili alay na ditatap
parngulota nago dosa iko patibul honota Kristus nagabi hati korata na papitaon hita jala si palua hita dang tama taralusata hata ni sibolis dopak hita ola Kristus isabing do pangabiata natutu bain na dihita napatudu natarpatu pana di siparjehe i marhite hatigoran na naso mangasahon pabahinata alay marhite pagkokop na damang dainang haluaw dihita jala Jesus pangodyota nga dileto hita taulahom madalinggad damang dainang sinodang siyan bagas joro ima Jesus hatiron na siya bagas joro ima siya surgo taparadi dilita damang dainang jala inarotuan na padua alihonan longan idon nama lehonon nama tuhita bahado haporsyota bahado satugun haporsyota na pangaroba to dewata tauloy hatan ni Tuhan tauloy tayhuton na ulaw ni dewata asagano pita na bigi baritaon asasahat ita tu surgo ng pinaraden di dewata damang dainang di depita maringanan sa dewata mamasa-maso hita sayang giat damang dainang taringgaso majahabibel sa buhita parsidoho di harajaon ng pinaraden di dewata maltangit kita alay Tuhan Jehovah Dewata siyang giya mahatan ni Tuhan no persejarah mo Tuhan dang hola lewat di parbinigid namin Tuhan alaboy hulaw kami asaboy kami mangaradi Tuhan di hararam na paluhaliyo pasat kami Tuhan nasa ulo nami jala sudi na mabigi YouTube channel o Tuhan di pasu-pasu di bagasan guan ni Jesus asa taruli pasu-pasu asaboy to kami bading kami parangan nami lamjon Tuhan pasat kami tikin nami do sudi ngulo nami Tuhan di bagasan guan ni Jesus pasatami tangyang namin. Amen. Saat di soma, pagsejarata siyang mahita di pasu-pasu di bata. Horas.